Moin YouTube, was geht? Heute schauen wir uns ein ganz spezielles Video an. Und zwar 7 gruseligste Momente, die vor der Kamera festgehalten worden sind. Deutsch ist hier irgendwie ganz komisch hier so, von FactFaction. Ich bin gespannt, es ist das allererste Video, was ich von ihm schaue. Und ja, lassen einfach mal reintauchen. Es wird vielleicht creepy, mal gucken. Ich bin gespannt. So, dann auf geht's. Ich liebe halt, wie gesagt, Horror, Geister und so weiter. I love it. FactFaction. Sehr schön. Schönes Logo. The word creepy can be used to describe many things that make our skin crawl. From having an unexplained paranormal experience to brushing shoulders with a dangerous criminal, there are countless creepy moments that could shock and scare even the bravest people. And sometimes these disturbing moments are captured on video for all to see. Today, we'll be looking at 7 of the creepiest moments ever caught on Oh, creepy bedeutet, okay, nicht nur Geister, sondern halt was wirklich gruselig ist. camera. Okay, krass. Das mit den 2 Mädchen kannte ich schon. Das ist richtig creepy. Okay, Paranormal Playground. Playground? In June 2016, a simple trip to the playground became an unforgettable day for one family. When Scotty Denton took his 3 children to play at a park in Warwick, Rhode Island, he never imagined seeing something that would keep them all in the car, afraid to approach the empty playground. Eager to document what was happening, Scotty began filming himself and explained the situation. Right, we're at the playground, and the kids don't want to go anymore because look at this. This is real. Look at this. There's no wind out here right now. No one on it either. Look, there's nobody on it. There's no wind. Look at the other swings, and look at this. When Scotty turns the camera toward the playground swing set, it's clear why the kids are hesitant. Also klar, es wippt komisch hier manchmal und es bewegt sich seltsam, aber guck mal hier, die Stange ist so gerade gebogen. Ich weiß nicht, also ich würde sagen, das ist safe fake. Despite the relatively calm air that day, one of the swings moves erratically back and forth, seemingly being influenced by aber warte mal, es sieht aber auch aus, als ob da jemand, entweder es sind Seile oder als ob sich wirklich jemand da so ranhält. Unseen force. Scotty reports that the wind isn't aber es kann wirklich jemand ziehen halt, ne? Doch, es war Wind. Guck mal, die Schaukel bewegt sich doch auch ein bisschen. Und das hat sehr große Fläche, ne? They're convinced something paranormal is responsible for the swing's strange movement. Could something be out there on the playground? Irgendwas zieht daran, weil man hat gesehen, dass die Kette so eine Art gebogen ist hier. Als ob jemand wirklich drauf ein bisschen wippt. Aber ist natürlich so, würde ich das sehen, so... Skeptics were quick to dismiss the video and blame a strong wind or simply a staged event. Others weren't so sure. A Facebook comment from a Warwick local claims to have seen the swing going crazy before and that the park is haunted. Ghost or not, when children are reluctant to have a playground all to themselves, something strange is definitely going on. Ja, also irgendwas hat wirklich dran gezogen, aber ich weiß halt nicht was. Aber irgendwas hat da dran gezogen. Das steht, ne? Ist halt so. So, out of nowhere. Also aus dem Nichts. Jetzt bin ich mal gespannt. Have you ever suspected a stranger in the street meant you harm? On May 5th, 2017, a 33-year-old woman in London crossed paths with sudden, unbelievable violence as she crossed the Putney Bridge in London. Her terrifying encounter was captured on CCTV. Oh, bitte nicht umgefahren, oder? Warte mal, ich glaube, das kenne ich auch. Genau, er stoßt sie. Stimmt, Alter, what? Haaresbreite hätte... Alter. As she crosses the bridge, busy with both pedestrians and vehicles, the woman passes a jogger. Wie dumm können manche Menschen sein? Jetzt ganz ehrlich, schaut euch das mal an. And directly into the path of an oncoming bus. Miraculously, the bus driver is able to swerve out of the way to avoid hitting and possibly killing the woman. The bus stopped and passengers poured out to help the woman, who had escaped the ordeal with only minor injuries. The jogger had gotten away, but in a shocking twist, he ran back across the bridge in the other direction about 15 minutes after his vicious shove. The woman attempted to speak to him, but he reportedly ignored her and ran away from the scene yet again. What? The jogger was a white male, estimated to be in his 30s, with brown eyes and short brown hair. There was no apparent explanation. Ich hätte ihn doch aufgehalten und ab in den Knast mit ihm. Also auf jeden Fall hat er die Frau ignoriert einfach. Er ist wieder zurückgelaufen und hat sie einfach ignoriert so, obwohl sie ihn angesprochen hat. The London Metropolitan Police closed the case. They had investigated more than 50 suspects and even arrested 3 men, but had not found the mystery jogger.
No one was ever charged with this sudden and extreme act of violence, Alter, made ich wäre all the more instant frightening ausgestiegen. by its complete lack of explanation. Scheiße. Hätte die Frau sich nicht gehalten, wäre sie tot. Okay, das ist auf jeden Fall krass gewesen. Anziehen Terror. Okay. Ungesehener Sometimes the Terror. line between fun and fear is paper thin. The two young girls in this viral video learned that lesson the hard way. Das kenne ich. On October 30th, Also das können wir auf jeden Fall einen Ticken weitermachen. Kurze Geschichte, die reden halt einfach und so weiter und wir schauen uns einfach mal das Video an. Weil irgendwie, sie sieht da hinten irgendwas, sie lacht darüber und aber sieht selbst. Weil sie, die Rechte hat Angst. Und ihr seht ja, sie macht sich darüber lustig, ja, passt mal auf. Oh, what, Nani? Look at me. What are you scared of? The fish? Oh, the fish died. What? Angel's sleeping already. It's raining, girls. Nothing, Nani, are you almost done eating? Ich verstehe es auch nicht, was the da girl jetzt genau can't passiert, quite aber explain what's causing her distress. pass auf, falls ihr das ganze Video sehen wollt, schaut auf jeden Fall vorbei. Was mich jetzt aber wundert, die macht sich halt lustig darüber, wegen ihrer Schwester, aber schaut mal hin. Until Look at me. Turn around, turn around, turn around. But you gotta listen to me. Turn around, look at me. What's the matter? Komplett Gänsehaut irgendwie. Was haben sie gesehen? Was war da? Das war ja schon echt ein panisches Schreien, war das. was it just a trick of light or wind? Or could an apparition have appeared to Keine them? Ahnung. Perhaps it's true what they say, that children can see things adults can't. Und das ist auch, Kinder sehen mehr als Erwachsene. Und das ist halt wirklich so. Also, ja, genau wie Hunde. Tiere allgemein. So, welche Geschichte kommt jetzt? Stranger Danger. Okay, das, was wir am Anfang gesehen haben, der an der Klingel kommt da. Home surveillance is meant to make us feel safe. But sometimes, security cameras capture truly frightening footage that puts us even more on edge. Oh, das sind die von Amazon, Kathleen ne? Frascarelli of Bristol, Connecticut used a Ring doorbell security system for peace of mind. But in May 2019, the cameras showed her something outside her front door that terrified her. Oh, shit. At 8:45 p.m., an individual emerges from the darkness and tries to open Kathleen's front door. They carry a bag of some kind strapped across their shoulders and have a heavy-looking object in the pocket of their hoodie. But in a bestimmt eine skin-crawling Knarre, wa? twist, the person is wearing a plastic mask Hat with doch a eine Maske. permanent smile plastered on their face. What the They even fuck? look directly into the camera, seemingly unafraid of being recorded. After knocking and standing at the door for 15 seconds, the person walks away from Kathleen's house, but not before wiping their fingerprints off of the doorknob. Nee, das unten sieht aus wie ein Handy. Sieht echt aus wie ein Handy da, was er vorne drin hat. Aber wie gestört müssen manche Leute sein? Ich hätte da instant die Polizei gerufen. Ach, und guck mal. Aha. Fingerabdrücke sofort wegmachen. It's unclear whether the masked stranger expected Kathleen to be at home, but she was, and she bravely went downstairs to her door. By the time she got there, the stranger was in a car parked across the street from her home. She yelled from an open window, "Can I help you?" Then repeated her question a second time, but the stranger sped off before she could do anything else. Ich hab Kathleen Polizei was gerufen, sure ganz the ehrlich. visitor came to her home with bad intentions, since they had taken the extra step to remove identifying fingerprints from the door. The incident inspired other neighbors to lock their doors and get security cameras of their own. Richtig so, ist Bristol immer besser police looked sowas. into the frightening incident. So but the siehst du genau, masked was draußen stranger vor was sich never geht. found, and residents of Kathleen's neighborhood surely had trouble sleeping following this unsettling visit. Verständlich, ey. Es wird aber bestimmt jemand sein, der da irgendwo in der Nähe wohnt. Safe, aber man weiß halt nicht wer. So, ein Nachbars Albtraum. In another creepy moment caught on home surveillance camera in 2019, one Stockton, California family was targeted by a disturbed neighbor and caught his terrifying behavior on video. 38-year-old Gong Pham is captured on a Ring security video under What? cover of night doing the unthinkable, dousing his neighbor's home in gasoline, then attempting to light what would have been a devastating blaze. Alter, was? Ey, ich hoffe, die haben den Mann erwischt. Der will das komplette Haus anzünden.
Oh, ich hoffe, der hat lebenslang bekommen. Also 5-fach lebenslang. Oder kriegt er Karma? Kriegt er Karma? Fortunately, Pham had used diesel gas, which is less flammable than petrol. Geil. When his attempt to set the fire doesn't work, Pham appears to give up and walk away from the gasoline-soaked front door and porch. Had he used petrol, he could easily have killed himself and those asleep inside the home. Das war's auch. Hätte er das jetzt angekriegt und das wäre jetzt eben gerade gegangen, der hätte sich selbst mit angezündet. Der wäre nicht mehr davon gekommen. Aber ich glaube, das wird safe ein Nachbar sein, der sie nicht abkann. Which included a 3-year-old and 10-year-old child. Pham was arrested after being identified on the security footage and charged with attempted homicide and arson. The creepiest part of Pham's inexplicable behavior was the reasoning he gave for it. He told police he had seen a ghost in his neighbor's home and was trying to kill it. Er hat einen Geist gesehen und hat versucht, es zu töten. Also eine schlechtere Ausrede hätte man sich nicht einfallen lassen können. Ab In in his Knast. attempt to burn the house down. Additionally, he had been recorded on the same security camera prior to this incident, pacing around the front of the home and repeatedly ringing the doorbell. The incredibly lucky family survived a horrifying attempt on their lives, but this footage serves as a shocking reminder of what a dangerously disturbed neighbor had in mind for them. Es gibt schon echt kranke Leute da draußen. Also das ist nicht mehr normal. Der braucht auf jeden Fall Hilfe. Predators can lurk anywhere, even in a crowd of witnesses. One young woman came face to face with one such predator on a Bronx subway car in December 2019. A fellow passenger's cell phone captured the moment that took everyone by surprise that night. Das kenne ich Just auch nicht. before 3 a.m., a man dressed in red winter gear tries to get the attention of a young woman sleeping across from him on the train. Ja, gut, dass andere Leute mit dabei waren, ey. Was will er machen? Man versteht leider nichts. After speaking to her a few times, he waits until the train doors open and suddenly grabs her, carrying her off the train in an attempted abduction. What? Guckt euch das an. What? Was? Get up! He's trying to grab me! This nigga just grabbed me at the train! Yo, this is at the screen! Was? Der trägt doch nicht mal Schuhe. At the screen! That guy. Alter, ich hoffe, die haben ihn noch gepackt irgendwie. This white man, look! This nigga at the grab, look! Who grabbed you? This white man right here, wake up! Hold up, first of all, we in the car. Was passiert denn? Warum sitzt er überhaupt noch da? The woman is shocked, as are her fellow passengers, and she quickly frees herself from the man and gets back on the train. A young man traveling with her barely has time to react to the Was war sudden sein grab, Ziel? and the would-be abductor manages to walk away from the scene as the train pulls away from the station. Fortunately, the man later identified as 48-year-old Sonny Alloway did not evade justice for long. Just hours after the video was taken and posted on social media, he was found in the street by a group of vigilantes. Ach so. Na, einfach die Polizei rufen. I tried to help him, bro. Stop lying. I ain't fucking bitch. Shut the fuck up. You know what time it is. Alright, so let me go. Out here. Polizei, einfach die Polizei rufen. After this incident, Alloway was arrested and charged with unlawful imprisonment, though Bronx district attorneys deferred prosecution to build a case. Alloway has claimed the video was a misunderstanding and that he was only trying to rescue the woman from an apparent abusive situation. Whether or not there's any truth to this explanation, the footage is truly disturbing. Er wollte sie retten. Alles klar. Aber sowas von. Ach du Kacke. Ich glaube, da läuft irgendwas ist bei Ihnen im Kopf, was da nicht richtig läuft, aber da müsste er sich wirklich Hilfe suchen. Wir haben es fast geschafft. Caught in the act.
It takes a truly wicked person to harm some of the most vulnerable people in our society. In February 2017, police in Las Vegas set an unusual trap to catch a deranged criminal. 46-year-old Daniel Aldape and 60-year-old David Dunn, two homeless men from Las Vegas, were found murdered in their sleep. The causes of death were determined to be blunt force trauma to the head, and the murder weapon in both cases was a hammer. Law enforcement tried to draw the perpetrator to strike a third time by placing a decoy dummy in the area. Their idea worked, and what they captured on video was truly shocking. Also, wer kein Deutsch versteht, wer kein Englisch versteht, es wurden 2 Stück ermordet mit einem Hammer und die haben jetzt als dritten Versuch jetzt ein Dummy aufgestellt, also hingelegt und die filmen jetzt, was halt passiert ist mit denjenigen, denen das halt passiert ist. Okay, von der Police Department. Guckt euch das mal an. Es gibt wirklich Leute, die da einfach hingehen. Da ist ein Obdachloser und die... Verstehe ich nicht. Kann ich komplett nicht verstehen. Da musst du schon richtig krank im Kopf sein. Du musst kaputt sein. What the fuck? The footage shows 30-year-old Shane A. Schindler attacking the dummy, which he believes to be a sleeping homeless person. He violently strikes it in the head with a hammer and tries to walk away casually after realizing he's hit a mannequin, not a human being. Since the 2 other victims had been attacked the same way, police knew they had their man. Schindler was promptly arrested before he had a chance to leave the area. Sehr schön, sehr schön. Sie haben ihn. Sie haben ihn. Ey, und ich hoffe, solche Leute dürfen auf jeden Fall nie wieder freikommen, meines Erachtens. Die sollen für ihr ganzes Leben lang, soll sie in den Knast sein. Also, finde ich jetzt zum Beispiel, weil, ey, er hat 2 Leben genommen. Ach, guck mal, da kommt die Polizei schon. Er hat 2 Leben einfach so genommen, ausgelöscht. Hat er verdient, im Knast zu schmoren, ey, ganz ehrlich. Also das ist, der hat das aus Spaß oder so gemacht, Schindler bestimmt. pleaded guilty to attempted murder in court, but because there was no physical evidence linking him to the 2 bludgeoning deaths or another nighttime attack that injured a third man, he was technically charged with the attack of the mannequin. He admitted that he believed the dummy was a real person when he struck the head with the hammer. Police did not know his motivation for the killings, nor did they have much background information on Schindler. Despite the unusual circumstances of the plea, a judge sentenced Schindler to 8 to 20 years in prison for his unthinkable violence. Ja gut, ich hätte viel mehr gegeben, aber ja. Ich denke mal, hier in Deutschland hätte er noch weniger bekommen. Aber hat er verdient. Scheiße. Aber da sieht man, wie krank manche sind halt, ne? Which one of these stories did you find the creepiest? Die creepigste Story ist... Ja, keine Ahnung. Ist schwer zu... Ja, I don't know. Ey, aber ey, Video hat mir echt gut gefallen. Macht der mehr solche Videos? Ach, guck mal, es gibt sogar mehrere Videos davon. Oh, guck mal, kann man gleich ein Abo da lassen. Also, ihr wisst Bescheid. Falls ihr mehr davon sehen wollt, lasst es mich wissen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir ein Abo, Kommi oder ein Like da. Also, bis zum nächsten Mal.